오늘 내용은 그 예수님의 최후의 만찬 그 장면의 이야기입니다. Сегодня в ключевых стихах говорится о тайной вечере Господа. 이 내용을 레오나르도 다빈치가 최후의 만찬이라는 그림으로 이렇게 표시한 장면이 또 바로 이 장면이거든요. И также вы знаете, да, что есть даже такая картина, как «Тайная вечеря Господа». 마태복음에 좀 더 자세하게 그 내용이 기록되어 있습니다. 그런데 마가복음은 그 아주 핵심적인 것만 기록되어 있는 것이죠. А в Евангелии от Матфея об этом эпизоде описывается очень подробно, но в Евангелии от Марка говорится о самом основном, о ядре. 우리가 그 성경을 보면 구약에서 약속한 내용들이 신약에 와서 세 가지로 이렇게 바뀌는 것을 알 수 있습니다. Если вы прочитаете Библию, то вы можете увидеть, что все обетования, все обещания Ветхого Завета исполнились в Новом Завете. 첫째는 뭐냐면 구약에 있는 내용이 완성된 게 있고 구약에서 약속한 것이 발전된 게 있고 구약에서 약속한 것이 이제 사라진 것이 있습니다. Вы также можете увидеть то, что было в Ветхом Завете, сейчас до сих пор исполняется в Новом Завете. Есть то уже, что завершилось, а есть то, что постоянно меняется или наоборот исчезло. 예를 들면 발전된 건 뭐냐, 완성된 게 뭐냐면 유월절, 오순절, 수장절은 그리스도 안에서 완성된 내용들이에요. Ну, например, что завершилось в Ветхом Завете? Это Пасха, это Пятидесятница, это праздник Кущи, которые завершились в Новом Завете. 그래서 이 완성된 내용을 자꾸 옛날 거를 자꾸 지켜야 된다 이렇게 얘기하는 것은 맞지가 않습니다. И поэтому есть люди, которые утверждают то, что вот завершилось в Ветхом Завете, это уже как бы история. 내가 아무리 중학교 다닐 때, 고등학교 다닐 때 입었던 교복이 예쁘다고 해서 성인이 됐는데도 그렇게 계속 입고 다니면 안 되는 것처럼 그건 그 시기에 그게 필요했던 것이지 이제 그것이 이제 다른 것으로 발전한 것이죠. 이것을 알아야 됩니다. Ну, то есть здесь говорится о том, что если я носил школьную форму в средней школе, то я уже эту школьную форму не могу одевать в старших классах. И поэтому говорится, что есть то, что уже завершилось, и вот нужно это запомнить. 이제 또 이제 완성된 게 아니고 발전되어서 된 것이 있는데 그게 뭐냐면 성전이 교회로 발전했어요. Также есть то, что постоянно развивается. Например, в Ветхом Завете был храм, а в Новом Завете это уже церковь. 그래서 우리가 예루살렘 성전, 그 성전은 이제 교회 시대로 오면서 교회라는 그 시스템으로 이제 그것은 더 발전한 것으로 봐야 되는 거죠. Можно сказать, что вот в Ветхом Завете было Иерусалимский храм, а сейчас настала эпоха церкви, и сейчас уже храм превратился в церковь. Вот нужно это запомнить. 이제 사라진 것도 있습니다. Также есть то, что исчезло. 예를 들면 언약궤, 이건 사라졌어요. Ну, например, ковчег Завета в Ветхом Завете, он в Новом Завете уже исчез. 이제 할례 예식, 이것도 사라졌습니다. Также обрезание, все это, вот эти традиции обрезания уже исчезли в Новом Завете. 이제 정결 예식, 뭐 이건 먹어라, 저건 먹지 말라, 이 정결 예식도 사라진 겁니다. Также закон об очищении, когда говорилось, можно есть какую-то пищу, какую нельзя, вот все эти законы тоже уже в Новом Завете исчезли. 그래서 예수님께서 베드로한테 얘기했어요. 이제 내가 전에는 이거 먹지 말고 이건 먹고 한 얘기를 했다면 이제는 이제 할 필요 없어. 그래서 신약 시대에 오면서 그거는 지키지 않아도 되는 것으로 이제 사라진 겁니다. И также вот Иисус сказал Петру, что то, что было в Ветхом Завете, когда рассуждали, можно есть или нет, этого уже нет в Новом Завете. То есть все эти законы уже исчезли. 구약 시대는 할례를 받아야 돼요. 그러나 신약 시대 와서 이제 더 이상 할례는 의미가 없어요. 할례를 하지 말아라 이렇게 얘기하고 나옵니다. А в Ветхом Завете постоянно делали обрезание, а в Новом Завете это уже исчезло, и уже можно этого не делать. 장로의 유전 이런 것들 있죠. 이게 뭐 오랜 규정, 규율 이런 것도 이제 더 이상 필요하지 않다 이렇게 얘기한 겁니다.
И также в Новом Завете уже говорится о том, что ветхозаветные постановления, определения уже не нужны. 그러니까 예수님의 탄생과 함께 많은 것들이 바뀐 거예요. А с рождением Иисуса произошли многие изменения. 근데 이걸 이해하지 못하고 지금도 여전히 구약에 있는 거 뭐 유월절 지켜야 한다 이렇게 저한테도 그런 편지가 오더라고요. 유월절 지켜야 된다고. 이런 사람들은 이게 어떻게 달라졌는지 신학적으로 신앙적으로 성경적으로 전혀 모르는 것을 하는 얘기죠. Но в последнее время есть такие люди, которые не понимают этого, и поэтому даже иногда мне пишут и говорят, что нужно соблюдать праздник Пасхи. Но это значит, что эти люди, они не имеют никакого понимания ни библейского, ни в своей вере. 이 내용 중에 오늘은요, 유월절에 대한 부분을 함께 살펴보려고 하는 겁니다. Поэтому, основываясь на этом, сегодня давайте посмотрим, что значит Пасха. 그래서 오늘 제목이 유월절의 주인공입니다. Поэтому тема сегодняшнего послания – главное действующее лицо Пасхи. 자, 유월절이 참 어떻게 생겼는지 한번 우리가 살펴볼 필요가 있겠죠. Давайте сначала рассмотрим, с какого момента и вообще как началась Пасха. 유월절이 처음으로 이렇게 유월절이라는 절기를 만든 것은 애굽에서 430년간 노예 생활을 끝낼 때 그때 주신 말씀입니다. А о Пасхе Бог дал слово тогда, когда израильский народ освободился из рабства из Египта. 이제 모세에게 이제 내가 네 백성에게 가서 말해라. 애굽의 왕은 너희 백성을 전혀 안 보내줄 텐데 가서 마지막 10가지 재앙 중에 마지막에 이제 문설주에 피를 바르면 그날 내가 이 피를 바른 집과 바르지 않은 집을 구분해서 내가 이제 구원하리라 이런 얘기를 하시는 거죠. Бог сказал Моисею: иди к фараону и скажи, чтобы народ принес жертву, но фараон вас не отпустит. И когда произведу я 10 казней, то последняя казнь это будет поражение первенцев. И тогда, когда косяки дверей помажут кровью агнца, я дам спасение. И те люди, которые помажут косяки, я их спасу. 6월절이란 말은 이게 히브리어 말로요 페사드라고 하는 말입니다. 페사흐. 이 페사흐는 넘어가다라는 거예요. 패스오버. 이렇게 넘어간다라는 뜻이 바로 6월절입니다. А Пасха на еврейском языке это Песах, а это означает, что миновал, прошел мимо. 그러니까 뭐가 넘어갔느냐? 하나님께서 이렇게 얘기해요. 모세에게 내가 그날 애굽에 처음 태어난 초생, 그러니까 첫 번째 탄생된 생명, 그건 동물이든 사람이든 내가 싹 다 죽일 것이다. 그런데 집에다가 문설주에다가 양의 피를 바른 집은 내가 그 집은 내가 재앙을 주지 않고 넘어갈 거다. 넘어간다. 그래서 반드시 이 메시지를 들은 사람들은 문설주 피를 발라라 이렇게 알려준 거죠. То есть Бог говорит, что когда я произведу 10-ю казнь, это смерть всех первенцев среди людей и животных, и когда люди помажут косяки дверей кровью агнца, тогда я пройду мимо этих домов. Вот это означает Пасха. 그래서 이 하나님의 말씀을 믿고 문설주에다가 양의 피를 바른 집은 그날은 모든 그 장자들이 다 살아났습니다. 그러나 이 말을 믿지 않았던 애굽 사람들은 그걸 하지 않았어요. 그날 그 모든 애굽의 장자들은 다 죽어버렸습니다. Поэтому вот в израильских семьях, где помазали косяки дверей кровью агнца, Бог спас всех первенцев. А среди неверующих, то есть египтян, которые не поверили в это, Бог умертвил всех первенцев среди людей и животных. 그러니까 살릴 길을 알려줬어요. 그런데 그 말을 믿지 않았던 사람들, 그들은 그날 다 장례를 치는 날이 돼버렸어요. А Бог сказал о пути оживотворения, о пути спасения. А верующие, которые послушались Божьего Слова, остались в живых. А те, кто не послушался, не поверил, Бог поразил всех их. 그러니까 하나님 말씀을 믿는 자에게는 그날이 해방의 날이야. 바로 왕이 그 사건 때문에 충격받아가지고 이스라엘 백성 보고 다 빨리 떠나라. 이제 우리나라 더 있지 마. 이제 너희들은 아주 그냥 죄수 온 붙었어. 다 나가. 그래서 떠밀어가지고 해방이 된 거거든요. 그러니까 그날 그 말씀을 믿었던 이스라엘 백성에겐 해방의 날이고 그 말씀을 믿지 않았던 애굽인들에겐 저주의 날이 돼버린 거예요.
Что это означает? Что этот день для всех верующих стал днем освобождения, а для египтян, которые не верили, этот день стал днем проклятия. Поэтому фараон, когда все это увидел, он сказал: все, уходите отсюда. 그래서 6월절에 가장 중요한 게 뭐냐면 양의 피입니다. 그 양의 피를 믿는 자에게는 생명을 지킬 수 있다, 이 말을 해주는 거거든요. И поэтому в день Пасхи самое важное – это кровь Агнца. А что это означает? Это означает жизнь. 자, 그러면 6월절의 능력이 정확히 뭐지요? В чем заключается сила Пасхи? 6월절의 능력은요, 430년의 그 노예의 저주를 벗어나는 날이 된 거예요. А сила Пасхи заключается в том, что были сокрушены все проклятия 430-летнего рабства в Египте. 그러니까 생명도 지키고 저주도 끝낸 날이 6월절의 사건입니다. А что такое день Пасхи? Это когда обрели жизнь, когда освободились от всех проклятий. 이 이스라엘 백성에게 이 내용을 설명하기 전에 이미 이스라엘 백성들이 너무나 잘 알고 있는 믿음의 조상 아브람 때 이와 비슷한 사건을 하나 알려준 게 있어요. И до того, как известить об этом израильскому народу, Бог уже показал это через Авраама. 그게 창세기 22장에 나오는 모리아 산에서 일어난 사건입니다. Это событие на горе Мория, о котором говорится в Исходе в 12 главе. 이삭이 어느 날 갑자기 죽게 된 거예요. 그것도 자기를 사랑하는 아버지로부터 죽음을 당할 상황이 왔었습니다. Однажды вот Исаак оказался перед смертью, перед лицом смерти. А кто еще и хотел его убить? Его хотел убить родной отец. 근데 그날 바로 하나님께서 아브라함에게 순양의 피를 대신해서 바침으로 인해서 이삭이 죽음에서 살아나는 사건이 있었어요. И в тот день Бог вместо Исаака отправил овна, который был принесен в жертву. 이 사건은 훗날 애굽에서 있을 피 언약을 이해할 수 있도록 미리 사전에 알려준 내용입니다. А вот это событие Бог показал для того, чтобы позже израильский народ, освобождаясь из пустыни, мог также испытать это. 그래서 이스라엘 백성들이 아브라함, 이삭, 야곱, 요셉을 너무 잘 알거든요. 너무 존경하는 분들이고, 이때 이 사건을 기억한 사람들은 모세가 양의 피를 바르라 한 말이 무슨 말인지를 알아들었던 겁니다. Израильский народ очень хорошо знал Авраама, Исаака, Иакова, Иосифа, и поэтому, когда Бог велел помазать косяки дверей кровью Агнца, они сразу поняли, о чем Бог просит их. 근데 이 출애굽의 이 6월절 사건은 무엇을 위한 거냐? 훗날, 먼 훗날, 몇천 년이 지난 후에 예수께서 십자가에서 피 흘려 죽으시는 그 대속의 은혜를 설명하기 위해서 기록한 사건입니다. А вообще праздник Пасхи записан для того, чтобы позже, в будущих временах, люди могли понять события распятия Иисуса Христа на кресте, когда Он умер, пролив за нас кровь. 쉽게 말하면 이렇게 됩니다. 출애굽 이전에 500년 전에 예언한 얘기가 그대로 성취되고, 또 출애굽의 사건이 이제 3,500년이 지난 후에 정확하게 성취됐다고 하는 것을 말씀하고 있는 거예요. То есть о чем это говорится, что до того, как освободились из Египта, за 500 лет Бог сказал об этом, и уже через 3500 лет это событие исполнилось. 그래서 히브리서 9장 22절에 이렇게 말씀하고 있습니다. Евреям 9:22. 율법에 따라 거의 모든 물건이 피로써 정결하게 된 것처럼 피 흘림이 없으면 죄 사함도 없느니라, 이렇게 나옵니다. Да и все почти по закону очищаются кровью, и без пролития крови не бывает прощения. 피 흘림이라는 이 6월절, 이 대속의 은혜라고 하는 것은 하나님의 일관된 구원의 방법이다라는 얘기죠. А пролитие крови – это искупление, это есть Божий метод спасения. 자, 6월절은 결국 그 6월절의 목적이 뭐냐? 참 구원을 위한 그림자인 겁니다. А цель Пасхи – Пасха – это день спасения. 그러니까 출애굽의 그림자가 모리아산의 이야기라면, 또 진정한 그리스도의 십자가의 구원의 그림자는 6월절 사건인 겁니다. А если тень исхода из Египта – это
событие на горе Мория, то Пасха – это событие спасения. 자, 히브리서 10장 1절에 이런 말씀이 있어요. Это тень спасения. К Евреям 10:1 говорится: 율법은 장차 올 좋은 일의 그림자일 뿐이요 참 형상이 아니므로 해마다 늘 드리는 같은 제사로는 그 제사로 나오는 자들은 언제나 온전하게 할 수 없느니라 이렇게 나옵니다. Закон имеет тень будущих благ, а не самый образ вещей. Одними и теми же жертвами каждый год, постоянно приносимыми, никогда не может сделать совершенными приходящих с ними. 그러니까 쉽게 말하면 6월절이라고 하는 것은 진정한 참 구원인 그리스도의 구속에 대한 그림자이고 이 6월절은 진짜 형상이 아니라는 거예요. 진짜 형상은 그리스도의 십자가가 참 형상이다 이렇게 말하고 있는 겁니다. То есть о чем здесь говорится, что Пасха – это тень спасения через пролитие крови Иисуса Христа на кресте. И говорится, что Пасха – это не есть какой-то образ вещей. 쉽게 말하면요. 애굽에서 해방된 6월절은 불완전한 구원인 겁니다. Другими словами, можно сказать, что Пасха, освобождение из Египта – это тень несовершенного спасения. 왜 불완전한 구원이냐면 애굽에서 그들이 해방이 됐지만 광야에서 다 죽었잖아요. 그래서 이 구원은 불완전한 구원이에요. А почему это несовершенное спасение? Потому что, несмотря на то, что вышли из Египта, но остались в живых, но когда пришли в пустыню, все погибли. Поэтому это несовершенное спасение. 오직 예수 그리스도를 통해서 얻는 구원이야말로 영원한 구원이요, 완전한 구원이요, 참 구원이라는 것이죠. Это говорится о том, что спасение, данное нам через Иисуса, самое совершенное, самое вечное. 그래서 6월절의 완벽한 완성은 그리스도의 십자가의 사건입니다. Истинная Пасха – это то, что Иисус совершил все на кресте. 그래서 고린도전서 5장 7절에 이렇게 말씀하고 있어요. 1 Коринфянам 5:7 говорится: 자, 너희는 누룩 없는 자인데 새 덩어리가 되기 위하여 묵은 누룩을 내어 버리라. 우리의 6월절 양 곧 그리스도께서 희생되셨느니라. 이렇게. Итак, очистите старую закваску, чтобы быть вам новым тестом, так как вы бесквасны, ибо Пасха наша, Христос, заклан за нас. 자, 묵은 누룩은 뭐를 의미하냐면 구약에 있는 그 율법, 오래된 옛 유월절, 이거는 묵은 누룩이라는 표현을 쓰고 있는 거죠. Старая закваска – это вот то, что было в Ветхом Завете, это старые вот эти законы о Пасхе. 그러면 참 누룩은 뭐냐? 그리스도 예수가 그 안에 십자가의 은혜가 참 누룩이다 이런 거죠. А что такое новое тесто? Это то, что Христос – это есть истинная закваска. 근데 왜 누룩이란 말을 썼을까요? Как вы думаете, почему Бог использует такое слово, как закваска? 누룩이라는 단어는요, 부패한다는 것과 다른 얘기예요. 이거는 발효시킨다는 거, 변화시킨다라는 뜻으로서 누룩이라는 표현을 쓴 겁니다. А закваска – это то, что поднимает вот тело. Это значит, что это происходит такое изменение. 그러니까 율법을 가지고 우리를 변화시키는 건 불완전한 것인데 그리스도의 십자가의 은혜로 변화되는 것은 완전한 것이다 이런 얘기죠. Это означает, что когда мы держимся за закон, тогда происходит несовершенное изменение. Но когда мы держимся за Христа, который является истинной закваской, тогда происходит истинное изменение. 그래서 완벽한 구원, 참된 구원은 뭐냐? 그리스도가 십자가에서 흘리신 그 보혈의 피, 대속의 은혜로 완벽한 구원이 우리에게 이루어졌다 이런 얘기죠. А истинное спасение – это то, что Иисус Христос совершил через пролитие искупительной крови на кресте. 그래서 베드로전서 1장 18절로 19절에서 이렇게 말씀하고 있습니다. 1 Петра 1, 18-19 говорится: 너희가 알거니와 너희 조상이 물려준 망령된 행실에서 구속된 것은 은이나 금같이 없어질 것으로 된 것이 아니요 오직 흠없고 점없는 어린 양 같은 그리스도의 보배로운 피로 된 것이니라 이렇게 얘기해요. «Зная, что нетленным серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, преданной вам от отцов, но драгоценной кровью Христа, как непорочного и чистого агнца». 우리가 망령된 행실,
다시 말하면 희망이 없는 삶에서 구원받은 것은 보배로우신 그리스도의 피로 된 것이다. 이렇게 말하고 있는 겁니다. Здесь говорится о том, что некогда мы жили, не имея никакой надежды, но Бог дал нам спасение драгоценной кровью Христа. 그래서 예수님께서 십자가에서 죽으실 때 그러니까 내가 다 이뤘다 이렇게 말씀하신 이유가 여기 있는 겁니다. Иисус на кресте, умирая, сказал, что все совершилось. Вот причина именно в этом. 그래서 요한복음 19장 30절에서 예수님께서 마지막 십자가에서 죽으실 때 당신의 그 피를 흘리면서 말씀한 게 뭐냐면 이제 너희의 모든 저주와 재앙은 다 끝난 거야. 다 이루었다. 이렇게 말씀하신 거죠. А Иоанна 19:30 здесь говорится о том, что все совершилось. То есть все проклятия, все бедствия, все это закончилось. Всему положен конец пролитием крови Иисуса на кресте. 그래서 히브리서 9장 12절에서 이렇게 말씀하고 있습니다. А дальше к евреям 9 глава. 염소와 송아지의 피로 우리가 구원받는 게 아니라는 거야. 오직 단번에 피 흘려 영원한 속죄를 이루신 그리스도의 은혜로 우리가 구원을 얻는 것이다. 이렇게 말씀하고 있습니다. 12 стих. «И не с кровью козлов и тельцов, но со своей кровью однажды вошел в святилище и приобрел вечное искупление». 자, 그래서 우리가 받은 구원은 완전한 것이고 영원한 것이고 모든 것입니다. Поэтому спасение, которое мы с вами получили, это вечное спасение, это совершенное спасение. И в этом спасении заключается все. 여러분이 기억하셔야 돼요. 예수 그리스도 안에서 받은 이 구원은 완전한 것이다. Поэтому запомните навсегда, что спасение, которое вы получили в Иисусе Христе, совершенное спасение. 이 구원은 나의 모든 저주를 끝낸 것이고 나에게 영원한 생명을 준 완전한 것이고 영원한 것이다. Потому что благодаря этому спасению все проклятия вашей жизни закончились, потому что благодаря этому вы обрели жизнь. 그런데 이런 사실을 사람들이 잘 알아듣지를 못하는 거예요. Но на самом деле люди, многие этого не понимают. 그래서 오늘은 예수님께서 6월절 날, 이 6월절 날 일부러 제자들을 다 모아놓은데 진정한 6월절이 뭔지를 설명하기 위해서 오늘 이 말씀에 있는 내용의 사건이 일어난 겁니다. И поэтому в ключевых стихах сегодня Иисус собирает всех учеников, чтобы они приготовили Пасху, чтобы они могли понять истинный смысл этого события. 자, 오늘 12절에 보면 이렇게 나오죠. 무교절의 첫날 곧 6월절 양 잡는 날에 제자들에게 예수께서 여짜오되 제자들이 예수님께 여짜오되 우리가 어디로 가서 6월절을 준비해야 됩니까? 어디 가서 우리가 6월절을 지켜야 될까요? 이렇게 물었던 이야기가 나오죠. В ключевых стихах, 12 стих, в первый день опресноков, когда закололи пасхального агнца, говорят ему ученики его, где хочешь есть Пасху, мы пойдем и приготовим. 자, 이때 예수님께서 이렇게 얘기합니다. 너희가 성내로 들어가서 예루살렘을 말하죠. 거기에 들어가거든 물동이를 가지고 가는 사람을 만나면 그를 따라가라. 이렇게 얘기합니다. И тогда Иисус говорит им, пойдите в город, то есть в Иерусалим, и встретится вам человек, несущий кувшин воды, последуйте за ним. 그 이스라엘에서는요, 물 깃는 것은 여자의 전유물이었어요. 여자들이 물 뜨는 거예요. 남자는 물을 뜨지 않았습니다. Вот раньше в Израиле была такая традиция, что именно женщины носили кувшины с водой. 그래서 오늘 본문에 보니까 물동이를 가지고 가는 사람을 만나거든 따라갈 때 이 사람이 안드로포스라는 단어인데요. 이거는 남자를 의미합니다. 그러니까 이상하게 다른 사람은 다 여자가 물을 뜨는데 예루살렘에 갔는데 남자가 물을 뜨는 사람이 하나 있을 거다. 그 사람을 따라가라. 이런 얘기였습니다. И поэтому вот сегодня в ключевых стихах Иисус говорит, что когда вы пойдете в город селения, там вы увидите несущего кувшин с водой. А в Библии вот слово «несущий с водой» означает антропос, это мужчина. Но очень странно, да, почему в то время женщины носили воду в кувшинах, а здесь говорится именно об мужчине. 그러니까 제자들이 그 예루살렘 가가지고 따라갈 사람을 찾는 게 굉장히 쉬웠어요. 왜냐하면 여자가 아니고 남자를 찾으면 되니까. 그러니까 남자가 물동이를 메고 가니까 저 사람 따라가면 되겠구나. 이렇게 된 겁니다.
И что произошло? Вот ученики, они, значит, пошли в город, и им очень легко было найти несущего с водой. Почему? Потому что обычно этим делом занимаются женщины, но Иисус говорил именно про мужчину. 자, 이건 무슨 얘기냐면 유월절을 준비한다. 이 유월절은 이미 예수님께서 다 준비해 놓은 것이라는 겁니다. Это что означает? Что Бог сказал, чтобы приготовили Пасху, но уже все он это знал об этом, и поэтому он сам заранее это все приготовил для учеников. 그러니까 이 유월절이라는 구원이라고 하는 것은요, 우리가 준비하는 게 아니에요. 구원은 하나님이 영세전부터 준비해 놓은 거예요. Это означает, что Пасху, спасение, не мы готовим, но Бог до создания этого мира от вечности уже все приготовил для нас. 그 이삭이 아버지 아브라함을 따라서 모리아산 갈 때 그러잖아요. 나무도 가지고 가는데 왜 재물이 없습니까? 잡을 양이 왜 없죠? 할 때 그건 주님이 알아서 준비한다 이렇게 얘기했어요. И также, когда Авраам с Исааком шли на гору Мория, тогда Исаак спросил у отца: «Отец, почему дрова есть, а где жертва?» И тогда Авраам сказал, что все уже усмотрено, что Господь уже все приготовил. 우리가 예수님 보고 와주세요 하셔서 온 게 아니고요. 예수님께서 인류를 구원하시기 위해서 영세전부터 준비되셨다가 오신 겁니다. И поэтому мы не должны думать о том, что Иисус как-то вдруг упал на нас, но мы должны знать, что Бог уже для спасения человечества заранее приготовил Иисуса и отправил его на эту землю для нашего спасения. 그래서 구원이라는 것을 이삭이 이렇게 얘기합니다. 뭐라 하냐면 여호와 이레. 다 하나님이 준비하셨구나 이렇게 하는 겁니다. И поэтому что такое Божие спасение? Исаак сказал, что это есть Иегова Ире, то есть говорится, что все приготовлено, Бог уже все усмотрел. 그러니까 하나님께서 구원은 다 준비해 놓은 거예요. 우리는 그 말씀을 믿기만 하면 되는 거예요. Это значит, что Бог уже заранее приготовил наше спасение, и нам достаточно поверить в Его Слово. 이 안드로포스란 말은 이제 남자 노예를 말하는 거거든요. 그러니까 네가 남자 노예를 따라가면 된다 이거예요. 여러분, 우리는 정말 하나님께서 모든 것을 생각지 않게 다 준비해 놓고 기다리고 계신 줄로 믿습니다. И здесь Господь говорит: следуйте за Андропосом. То есть что это означает? Что мы даже себе не можем представить, мы даже не можем вообразить, как Бог уже все приготовил для нашего спасения. 그러면서 뭐라고 하냐면 그 사람을 따라가면 우리가 유월절을 지킬 큰 다락방, 이미 그 장소도 다 예비되어 있을 것이다 이렇게 얘기합니다. И дальше Господь говорит, что когда вы пойдете за этим человеком, который несет кувшин с водой, он покажет вам большую горницу. То есть это говорится о том, что для Пасхи уже все приготовлено. 여기 14절 15절 보세요. 어디든지 그가 들어가는 그 집주인에게 이르되 선생의 말씀이 내가 내 제자들과 함께 유월절 음식을 먹을 나의 객실이 어디 있느냐 하시더라 하라. 그리하면 자리를 펴고 준비하인 큰 다락방을 보이리니 거기서 우리를 위하여 준비하라 하시니 이렇게 나옵니다. 14 и 15 ключевые стихи. «И куда он войдет, скажите хозяину дома того. Учитель говорит, где комната, в которой бы мне есть Пасху с учениками моими, и он покажет вам горницу большую, усланную, готовую. Там приготовьте нам». 여러분, 이때요 예수님을 맞이할 준비를 한다고 하는 것은 사실은 쉬운 게 아니에요. 왜냐? 우리 14장 1절을 한번 읽어볼까요? Вот раньше, когда говорили «приготовьте Пасху для Иисуса», это не было таким простым делом. А почему? Давайте прочитаем об этом в первом стихе. 자, 우리 다 읽어볼게요. 이틀이 지나면 유월절과 무교절이라 대제사장들과 서기관들이 예수를 흉계 잡아 죽일 방도를 구하며 이렇게 나옵니다. От Марка 14:1 здесь говорится о том, что через 2 дня надлежало быть празднику Пасхи, а пресняков и искали первосвященники и книжники, как бы взять его хитростью и убить. 그래서 이 대제사장과 서기관들이 예수를 죽이려고 하는 상황이라는 것은요, 이미 예루살렘에 예수와 그의 무리들을 다 죽이겠다고 이미 다
분위기가 다 잡힌 상태인 거예요. А здесь говорится о том, что книжники и первосвященники искали как бы взять его хитростью и убить. То есть это означает, что на тот момент в Иерусалиме было такое положение, что всех верующих в Иисуса могли убить. То есть они находились на грани смерти. 이 당시 사회적 분위기는 뭐냐? 지금 예수를 믿는다는 이유로 이제 언제 죽을지 모르는 그 험악한 아주 그야말로 상당히 위험한 분위기 속에서 지금 유월절이 지켜지고 있다는 거예요. То есть здесь говорится о том, что в то время общественная атмосфера была такой неблагоприятной. Почему? Потому что хотели искать Иисуса, хотели его убить. Поэтому вот ученики, они собирались на Пасху в такой неблагоприятной установке. 자, 이 집주인은 과연 누구였을까요? Обстановки. И здесь говорится про хозяина. А кто такой хозяин? 예수님 한 사람만 조용히 만나도 위험한데 예수를 따르는 모든 무리를 다 받아들여. 과연 이 사람은 어떤 사람이었을까요? А вот представьте, да, ладно, если бы человек встретил только Иисуса, но вы представляете, да, он начал готовить эту Пасху для всех учеников, для всей толпы. Вот каким это человеком был этот хозяин? 예수님이 그리스도인 걸 아시고 또 예수님의 유월절에 그 대속의 은혜를 행하실 분을 아는 70인 제자였다는 거죠. Вот этим хозяином был тот, который знал про Иисуса, который знал про его Пасху. Это 70 учеников. 자, 이건 무슨 얘기냐면 이 집주인이 이 위험을 모르는 게 아니에요. 어쩌면 자기가 죽을 수도 있어요. 우리가 받을 구원은 내가 생명을 잃어도 아깝지 않을 만한 가치가 있는 것이 구원이다. То есть что это означает? Что вот этот хозяин, он знал, что если он примет Иисуса, его учеников, он сам может погибнуть. Но почему он приготовил большую горницу для Иисуса и его учеников? Потому что он знал, что спасение – это то, ради чего не надо жалеть своей жизни. 어떤 불량한 사람이 그러더라고. 구원을 받으셔야 됩니다. 그랬더니 아이고 10원을 주시지 뭔 구원을 주냐고. 그러니까 무슨 구원이 10원만도 못하다고 생각하는 이렇게 하찮게 보는 농담 삼아 하는 사람도 있거든요. 그러나 이 집주인은 어떻다? 자기가 생명을 잃을 수도 있음에도 불구하고 유월절의 은혜, 구속의 구원의 은혜는 그 이상의 가치가 있음을 알았던 사람이다. Есть люди, которым вот говоришь, что надо получить спасение, они говорят, ой, там, какое там спасение, лучше дай мне деньги на пропитание. Это люди, которые не знают. А хозяин, про которого говорится в ключевых стихах, он знал про Иисуса, он знал про ценность спасения, и поэтому он даже не жалел своей жизни, и поэтому он приготовил горницу в своем доме. 우리에게 구원은 어떤 의미가 있습니까? А что для нас с вами значит спасение? 여러분에게 구원은 어떤 의미가 있습니까? Какой смысл для вас вообще имеет значение, смысл Пасха? 구원의 가치를 이 정도 이해해야 믿음의 망대를 가지고 있다고 할 수 있겠죠. Только тогда, когда мы будем знать о смысле, о значении нашего спасения, тогда мы сможем поставить башню веры. 헌신은 무슨 막 인격이 좋아서 할 수 있는 게 아니에요. 마음이 넓어서 할 수 있는 게 아니에요. 구원의 그 감격이 있는 것만큼 헌신은 되는 거예요. Человек, который проявляет самоотверженность, он проявляет это, потому что знает ценность спасения. Человек, который не имеет этого, основываясь только на своих каких-то чувствах, эмоциях, по-настоящему не может проявить самоотверженность. 여러분 자녀를 사랑할 때 내가 힘들어도 자녀가 아프다고 하면 밤을 새가면서도 간호하는 이유는 뭐죠? 그 사랑의 그 가치 때문에 하는 거지. 내가 뭐 잠이 없어서 내가 불면증이어서 자녀를 여기 그 간호하고 하는 건 아니거든요. 하나님을 사랑하는 그 마음 그리고 구원의 감격이 있을 때 우리는 희생도 헌신도 할 수 있는 겁니다. Также, например, когда вы болеете, вы все равно встаете и готовите своим детям еду. Почему? Потому что вы их любите, и поэтому вы можете проявлять самоотверженность ради своих детей. 이 모습을 보면서 제자들이 일단 충격을 받았겠죠. 야, 이런 사람도 있구나. 이걸 준비하는 사람도 있구나. 이렇게 느꼈겠죠. Скорее всего, когда ученики увидели хозяина в этой горнице, они тоже удивились и подумали, оказывается, есть такие люди. 어느 신학자는 그러더라고요. 이 장면을 주석을 하기를 이 집주인이 예수님과 사전에
의논해서 물동이를 여자 노예를 보내자고 남자 노예를 보냈다. 이건 뭐냐? 사전에 이 유월절 준비를 아주 철저히 했다. 이렇게 표현하고 있는 것이죠. А есть некоторые теологи, которые говорят, что вот Иисус заранее договорился с хозяином этой горницы, чтобы он отправил не женщину, которая бы несла кувшин с водой, а мужчину. То есть они совершенно обесценивают вот это событие. 그리고 제자들이 어떻게 됩니까? 16절에 보니까 제자들이 나가 성내로 들어가서 예수께서 하시던 말씀대로 만나 유월절 음식을 준비하니라. 이렇게 나옵니다. И что говорится про учеников? «И пошли ученики его, и пришли в город, и нашли, как сказал им, и приготовили Пасху». 16 стих. 저 12절에서는 뭐라고 하냐면 이래요. 우리가 어디 가서 해야 됩니까? 라고 할 때는 아무런 계획이 없었어. 그런데 이 제자들이 딱 하나를 믿고 가세요. 주님의 말씀만 믿고 움직였는데 모든 게 다 준비되어 있었어요. А в 12 стихе ученики спрашивают его, где хочешь есть Пасху. То есть у них вообще не было никакого плана. Но когда Иисус им сказал, они поверили Его Слову и сделали все по Его Слову. 아브라함이 갈 바를 몰라요. 어떻게 가야지 어디로 가야지 모르는데 하나님이 그럽니다. 내 말씀을 의지하여 가라. 우리가 움직이는 것은 하나입니다. 하나님의 말씀 따라 가는 거예요. Также Авраам не знал, что делать, он не знал, с чего начинать, но Бог сказал ему, уповай на мое слово, следуй за моим словом. Поэтому мы всегда должны уповать только за словом и следовать только за Божьим словом. 자, 이 제자들이 예수님의 말씀에 순종하여 유월절을 준비한 겁니다. И дальше говорится о том, что ученики послушали слово Господа и приготовили Пасху. 유월절의 의미를 가장 잘 설명한 것이 22절, 24절입니다. Самое лучшее объяснение Пасхи – это 22-24 стихи. 이때 비로소 이 주님이 말씀하려는 게 이거였구나 라고 안 거죠. 우리 22절, 24절 한번 읽어볼까요? Давайте вместе прочитаем 22-24 стихи. 그들이 먹을 때에 예수께서 떡을 가지사 축사하시며 떼어 제자들에게 주시며 이르시되 받으라 이것은 내 몸이니라 하시고 또 잔을 가지사 감사기도 하시고 그들에게 주시니 다 이를 마시매 이르시되 이것은 많은 사람을 위하여 흘리는 나의 피 곧 새 언약의 피니라. 아멘. 유월절이라고 하는 이 사역은요, 이 사건은 주님의 십자가의 죽음으로 완성할 구원에 대한 부분을 설명하고 있는 겁니다. Событие Пасхи – это совершение всего смертью Иисуса на кресте. 그래서 구원의 시작부터 구원의 완성까지 모든 것은 주님이 준비하시고 주님이 성취하신 겁니다. Это значит, что Господь от самого начала до самого заключения все приготовил сам. 이게 왜 이렇게 중요하냐면 유대인들은요, 자기가 노력해서 구원을 받는다고 생각을 하고 있었거든요. Есть люди, которые думают, что спасение можно получить своими усилиями, своими стараниями. 오늘날에요, 성당의 신부들도 가톨릭 성도들도요, 자기가 뭔가 착한 일을 무슨 좋은 일을 해야 구원받는다고 생각하는 사람들이 많거든요. Даже в настоящее время среди много священнослужителей, среди католических верующих, многие думают, что чтобы получить спасение, нужно что-то сделать. 구원은 하나님의 은혜고 하나님의 선물로 받는 겁니다. А спасение – это Божий дар и Божья благодать. 그래서 에베소 2장 8절에서 이렇게 말씀하고 있잖아요. Ефесянам 2:8. 너희는 그 은혜에 의하여 믿음으로 말미암아 구원을 받았으니 이것은 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이니라. Ибо благодатью вы спасены через веру, и сие не от вас Божий дар. 오늘 우리들은 이 말씀을 보면 뭐 당연하지 하지만 당시의 상황으로 가보세요. 과연 이 말을 알아들을 수 있는 사람이 몇 명이나 있었겠나? Конечно, сейчас, говоря об этом, мы думаем, что это естественно, но представьте, в то время, когда происходило это событие, сколько людей понимало это событие. 왜 예수가 그리스도인가? 이것을 분명히 알아야 됩니다. Поэтому мы с вами должны знать, почему именно Иисус Христос. 예수가 그리스도인 증거가 있어요.
А у нас с вами есть свидетельство того, что Иисус есть Христос. 그 첫 번째는 십자가의 대속의 은혜로 십자가에서 우리를 위해 죽으셨기 때문에 그분이 그리스도인 겁니다. Первое, Иисус есть Христос, потому что на кресте Он принес себя в жертву вместо нас. 그래서 예수님은 반복해서 여러 차례 말합니다. 내가 온 것은 너희를 위하여 죽으러 왔다. 너희의 죄를 대속하러 왔다. 이 말을 반복해서 얘기하고 있어요. И поэтому в Библии Иисус не один раз сказал, что «Я пришел ради вашего спасения, я пришел ради искупления ваших грехов». 그래서 마가복음 10장 45절에서 이렇게 말씀하고 있잖아요. От Марка 10:45 говорится: 인자가 온 것은 섬김을 받으려 함이 아니요 도리어 섬기려 하고 자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 주려고 왔다. 이렇게 얘기합니다. «Ибо Сын Человеческий пришел на эту землю не чтобы Ему служили, но чтобы послужить, чтобы отдать свою жизнь во искупление многих». 마태복음 26장 28절에서는요. 이 성만찬을 하시고 나서 이렇게 표현합니다. 이것은 죄 사함을 얻게 하려고 많은 사람을 위하여 흘리는 바 나의 피 곧 언약의 피니라. 이렇게 얘기합니다. Матфея 26:28. «Ибо сие есть кровь моя Нового Завета, за многих изливаемая во оставление грехов». 그래서 고린도전서 11장 23절로 25절에서 사도 바울은 이렇게 외치고 있습니다. 1 Коринфянам 11:24-25 Павел сказал: 6월절의 완성이신 그리스도의 십자가의 그 대속의 은혜 그것을 영원히 너희는 기념하라. 이렇게 말하고 있습니다. Он сказал, что навеки запомните события искупления Иисуса Христа на кресте. 기념한다는 얘기는요. 이것을 기억하고 그것을 섬긴다. 그것을 계속 생각한다. 이런 뜻이거든요. А что значит запомнить? Это значит, что всегда держать в своем сердце и всегда думать об этом. 우리는 구속의 은혜를 영원히 잊으면 안 됩니다. Поэтому мы с вами никогда не должны забывать про благодать нашего спасения. 그래서 교회에 이게 십자가를 다는 것은요. 저게 무슨 부족 이런 게 아닙니다. 십자가는 우리를 구원하신 구속의 은혜를 잊지 않겠다는 뜻으로 여기다 다는 거예요. А также в каждой церкви на стену прикрепляют крест. Это не какой-то там амулет или какой-то идол, но этот крест для того, чтобы мы никогда не забывали про благодать Божьего спасения. 그 구속의 은혜를 기억도 못하면서 여기다 부적처럼 달고 다니는 건 그거는 큰 문제예요. 그건. Конечно, есть люди, которые не знают благодати Божьего спасения, поэтому носят крестики на шее. 난 구속의 은혜도 모르는 사람이 막 이러더라고. 뭐 왜 이거 구속의 은혜를 알고 이렇게 얘기를 해야지. 구속의 은혜도 모르고 이건 그냥 폼이에요, 폼. 이건 우상입니다. И это поэтому все бессмысленно. Также вот есть люди, которые вот так перекрещиваются. Они не знают об истинном благословении спасения. А что из этого, если они не знают и так делают? Поэтому это просто как бы на показ это все делается. 대속의 은혜로 말미암아 우리의 모든 죄와 저주, 사망이 끝났다. Это значит, что благодаря благодати Божьего спасения уже в нашей жизни всем проклятиям, грехам, бедствиям положен конец. 예수가 그리스도인 두 번째 증거가 있어요. А второе свидетельство того, что Иисус есть Христос, 죽음에서 부활한 겁니다. это то, что Он воскрес из мертвых. 죽음에서 부활은 사단의 권세를 깨뜨렸다는 뜻이에요. А что означает, что Он воскрес из мертвых? Это означает, что Он разрушил всю власть сатаны. 사단의 최고인 무기는 사망입니다. Оружие, которое использует сатана, это смерть. 왜 사람들이 암을 무서워하냐면요. 암의 결론이 죽음이기 때문에 무서운 것이지 감기 걸려서 무서워하는 사람은 없거든요. А почему многие люди боятся заболеть раком? Потому что результат рака – это смерть. Вот когда люди простудятся, заболеют гриппом, они же не боятся ничего. 축농증 걸리거나 치질 걸렸다고 공포감에 떠는 사람은 없어요. 그건 죽음과 연결되어 있는 질병이 아니에요. И поэтому вот есть люди, которые проявляют страх, когда им говорят о смерти. 근데 암은 왜 두려워하느냐면 암은 죽음과 직결되어 있기 때문에 그렇습니다. А вот, например, когда гриппом люди болеют, они ничего не боятся. А почему боятся рака? Потому что рак
переходит в смерть, имеет отношение к смерти. 살아있는 모든 인간이 두려워하는 것이 죽음이거든요. На этой земле что люди боятся больше всего? Это смерть. 이 사망은 어디서 왔느냐? 사단으로부터 온 겁니다. А смерть откуда приходит? От сатаны. 죄의 싹은 사망이다 그러죠. 그 죄를 만들었고 결과적으로 사망으로 끌고 가는 것이 사단이거든요. Возмездие за грех есть смерть. А сатана что делает? Он делает, чтобы люди грешили, а все это заканчивается смертью. 예수님이 부활한 건요. 심심해서 부활한 게 아니에요. 자랑하려고 부활한 게 아니에요. 사망의 세력을 잡은 사단을 무너뜨릴 수 있음을 보여준 것이 부활입니다. Иисус воскрес не потому, что ему было там скучно или делать нечего, но Он воскрес во свидетельство того, что Он одержал победу над державой смерти, которую приносит сатана. 그래서 고린도서 15장 20절로 21절에 이렇게 말씀하고 있어요. А поэтому в 1 Коринфянам 15 глава 20-21 стихе говорится: 그리스도께서 죽었다가 다시 살아나심으로 잠자는 자들의 모든 자들 첫 열매로 부활을 우리에게 주셨다 이렇게 말합니다. Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших. 그리스도 예수 안에 있는 자에겐 그래서 죽음이 두려움이 아닌 겁니다. А поэтому для тех, кто находится во Христе, смерть это не страшно. 왜냐하면 우리에게는 영원한 생명을 주신 사건이기 때문에 그렇습니다. А почему? Потому что через это событие мы обрели вечную жизнь. 예수가 그리스도인 세 번째 증거가 있어요. Есть третье свидетельство того, что Иисус есть Христос. 예수 그리스도의 이름으로 기도할 때 하나님이 역사한다는 겁니다. А когда мы молимся именем Иисуса Христа, тогда происходит Божье действие. 석가 이름으로 아무리 기도해도 이 사단과 흑암과 저주는 끝나지 않습니다. Каким бы образом, какими бы стараниями вы не молились бы во имя Будды Шакьямуни, вы никогда не освободитесь от своих проблем, не будет происходить никакое действие. 마호메드 이름으로 아무리 기도해도 인간의 원죄와 사단의 세력을 꺾을 수는 없습니다. А также, как бы вы ни пытались молиться именем Мухаммеда, вы никогда не освободитесь от первородного греха, от всех проклятий. 예수라는 이름은 하나님이 그리스도로 왔을 때에 붙인 이름이에요. А вот почему имя Иисус? Это Бог дал Христу, когда Он пришел на эту землю. 그리고 하나님은 말씀합니다. 내가 너와 함께 있는 동안 불렸던 이 이름으로 기도한다면 너는 무엇이든지 승리하고 무엇이든지 역사할 것이다. И дальше о чем говорится, что я призвал, кого сам хотел. И поэтому, когда вы будете молиться моим именем, тогда, что бы вы ни попросили, я все сделаю. 요한복음 17장 11절로 13절을 한번 읽어보겠습니다. Давайте посмотрим от Иоанна 17, 11, 13. 요한복음 17장 11절로 13절을 우리 다 같이 읽어보세요. Вместе прочитаем от Иоанна 17, 11, 13. 나는 세상에 더 있지 아니하오나 그들은 세상에 있사옵고 나는 아버지께로 가옵나니 거룩하신 아버지여 내게 주신 아버지의 이름으로 그들을 보존하사 우리와 같이 그들도 하나 되게 하옵소서. 내가 그들과 함께 있을 때에 내게 주신 아버지의 이름으로 그들을 보존하고 지켰나니 그 중에 하나도 멸망하지 않고 다만 멸망의 자식뿐이오니 이는 성경을 응하게 하려 함이니라. 지금 내가 아버지께로 가오니 내가 세상에서 이 말을 하옵는 것은 그들로 내 기쁨을 그들 안에 충만히 가지게 하려 함이니이다. 아멘. 요한복음 17장은요. 예수님이 마지막 기도 중에 가장 긴 기도예요. От Иоанна 17 глава – это самая длинная последняя молитва Иисуса. 여기서 굉장히 중요한 얘기를 하는데 나는 이제 세상에 있지 않고 떠날 것이고 저 성도들은 저 백성들은 하나님의 자녀들은 세상에서 살 것이다 이렇게 얘기합니다. И самое важное, о чем здесь говорится, я уже не в мире, но они в мире, и я к тебе иду. 이제 그들이 이 땅에서 살아가는 동안에 그들을 지키는 것이 뭐냐? 아버지께서 아버지의 이름인 이 예수의 이름으로 그들은 이 땅에서 보존하게 될 것이다. 살아가게 될 것이다. 지킴을 받으며 보호를 받으며 살아가게 될 것이다 라는 거예요. И дальше говорится, что они в мире, поэтому на протяжении всех их жизни
Отче святый, соблюди их во имя Твое. 12절에 보니까 내가 그들과 함께 있을 때 내게 주신 아버지의 이름. 예수님이 이 땅에 33년 사는 동안에 주신 이름이 뭐예요? 예수라는 이름이에요. 그 이름으로 이제 그들을 보존하고 지키게 될 것이다 라는 얘기예요. В 12 стихе, когда я был с ними в мире на протяжении 33 лет, я соблюдал их во имя Твое. 그 이름의 비밀을 아는 자는 한 명도 멸망을 받지 않게 될 것이다 이런 얘기예요. А тот человек, который знает тайну этого имени, не погибнет вовек. 이제 나는 아버지께 가지만 그들은 이 세상에서 그 이름의 권세로 인하여 그들은 기쁨과 충만함 속에서 살게 될 것이다 이런 얘기예요. Ныне же к Тебе иду, и сие говорю в мире, чтобы они имели в себе радость мою совершенную. 예수님께서 말합니다. 이제 내 이름으로 기도하라 이렇게 얘기해요. Иисус говорит, молитесь во имя мое. 예수님이 그리스도인은 이유는 그 이름의 능력과 권세가 있기 때문입니다. А почему Иисус пришел Христом? Потому что в Его имени есть сила, есть власть. 우리가 예수님의 이름으로 기도하라 그랬더니 그냥 문제 놓고서 기도해요. 그러다가 문제 해결되면 또 신앙생활도 대충 해요. 이거는 그리스도 이름의 권세를 이해를 잘 못한 거예요, 사실은. Нам говорится всегда о том, чтобы мы молились именем Иисуса Христа. Да, мы молимся, когда у нас есть какие-то проблемы, но когда нет у нас проблем, тогда мы как попало ведем верующий образ жизни. Это значит, что мы не понимаем истинного значения силы и власти Иисуса Христа. 어떤 분이 그랬대잖아요. 막 기도하고 막 울고불고 기도하더래요. 왜 무슨 기도하나 했더니 막 사업이 망했는데 이걸 해결해 주세요. 막 기도하더니 어느 날 매일 와서 울면서 기도하더래. 그랬더니 얼마 있더니 기도 소리가 안 들리더래. 보니까 해결되니까 안 오더래. 교회를. 그 얘기 들으셨죠? Вы, наверное, слышали такое событие. Рассказывалось про одного человека, который постоянно приходил в церковь и там со слезами прямо громко так молился, плакал что-то там, а потом однажды перестал приходить в церковь. А почему перестал? Потому что проблема решилась, поэтому он перестал приходить в церковь и молиться. 그때 몇 년 지났더니 어느 날 구두 소리가 들리대요. 새벽에 또 옛날에 들었던 그 소리들에 오더니 또 울면서 이번에도 살려주세요. 그러니까 사업이 망해가지고 왔더래. 아니 그런 기도를 한들 그 사람에게 무슨 유익이 됩니까? 믿음의 유익이 돼요. 신앙의 유익이 돼요. 아무 유익이 안 되는 기도예요. 문제 해결만을 놓고 기도하는 거 그건 아무 의미가 그건 저기 절에 가도 하는 기도예요. 그건 그런 기도를 말하는 게 아니에요 지금. А потом, спустя несколько лет, опять услышали звук такой же. Опять он плачет, опять он молится, чтобы Бог спас его, оживил его. А почему он пришел опять в церковь молиться? Потому что потерпел крах в бизнесе. А если мы будем таким же образом приходить в церковь и молиться, просить Бога о помощи только тогда, когда у нас будут проблемы, от этого не будет никакой пользы. Тогда можно в храм просто буддийский ходить и таким образом молиться. 10명의 문둥병자가 예수님 만나서 치유받았습니다. 근데 9명은 이거로 땡 그리고 다 돌아갔어요. 한 사람만 주님께 찾아와서 나를 구원하신 그리스도께 다윗의 자손 예수여 감사하다고 기도했거든요. 감사하다고 인사해. 예수님이 그랬어요. 그 아부는 어디 갔냐 그랬어요. 똑같이 기도했지만 9의 기도는요. 문제 해결이 다 한 거예요. 그런 기도를 지금 말하는 게 아니에요. 예수님이 그런 9명 때문에 우리 기도하는 말이 아니에요. А также, когда Иисус исцелил 10 прокаженных, к Нему поблагодарить пришел только один, а 9 остальных куда ушли? Они приходили только для того, чтобы решить свою проблему. Поэтому мы с вами не должны молиться также только за разрешение своих проблем. 우리가 문제가 있을 때 이걸 통해서 정말 하나님이 살아계시구나. 하나님이 정말 지금도 나와 함께 하시고 그리스도 이름의 권세를 통하여 이 역사를 이루고 계시구나. 그 문제를 통해서요. 그리스도의 증인이 되어야 할 줄로 믿습니다. Поэтому я верю, что когда мы окажемся в проблемах, то в этом мы будем познавать то, что Бог живой, что Он освобождает нас от всех проблем. Поэтому наша молитва должна быть именно такой. 문제가 있다면요. 지금이 그리스도를 체험할 최고의 찬스예요. Потому что когда появляется проблема, это самый лучший шанс для того, чтобы испытать Христа.
그래서 그리스도의 증인이 되는 현장이 돼야 되지. 그리스도의 증인, 그리스도를 체험하는 게 아니라 그냥 문제 해결받고 그냥 그로 난 좋아요 하는 그런 응답은 하나님이 주실 수는 있겠지만 사실은 의미는 없는 기도입니다. Поэтому, когда появляется какая-то проблема, через эту проблему вы должны в молитве стать свидетелем Христа. То есть вы должны испытать это. А если вы в проблемах просто молитесь за разрешение только своих проблем, то все эти молитвы тщетные, напрасные. 예수가 그리스도인 증거는요, 대속의 은혜로 우리의 죄를, 그리고 부활로 사단의 권세를 깨뜨리고, 그리고 지금 기도라는 비밀을 통해서 예수가 그리스도 되심과 하나님이 나와 함께하는 것을 우리가 체험하고 누리기를 원하는 줄 믿습니다. Я верю, что Иисус Христос желает, чтобы вы были свидетелем Христа, чтобы вы верили в то, что смертью Иисуса на кресте вы получили искупление от всех грехов. Также, чтобы вы верили в то, что через воскресение Бог одержал победу над державой смерти. И также, чтобы вы получали ответы, молясь Его именем. 우리들이 가장 큰 착각이 뭐냐면은 내가 예수 그리스도를 안다고 생각하고 또 기도도 그냥 뭐 하기는 하는데 이게 정말 그리스도가 나와 함께 하나님의 역사, 그리스도 이름의 그 권세, 예수 그리스도 이름의 권세 이걸 체험하는 게 아니에요. 마치 서울대 앞에 사는 사람들이 자기는 다 서울대 갈 줄 안다고 하더라고요. 맨날 통역 안 해도 돼요. 예. 자기는 서울대 거기 캠퍼스 가서 놀고 거기서 소풍도 가고 매일 학생들 보고 그리고 학교를 늘 매일 보니까 자기는 서울대 갈 거라고 생각해요. 근데 서울대 앞에 사는 사람 중에 서울대 간 사람 별로 없다고 하거든요. 왜? 착각인 거예요. 우리가 잘못하면 예수 그리스도에서 매일 듣고 이 말씀 매일 알고 그렇게 착각하라는 거예요. 이게 뭔가 나한테 능력이 나타나겠지. 안 나타납니다. 그 이름의 권세를 가지고 기도 속으로 들어가셔야 돼요. Самое большое заблуждение верующих, то, что они думают, что если они держатся за имя Иисуса, то все исполнится. Но самое важное, то, что держась за имя Иисуса, мы должны войти в молитву. 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 이 고백했을 때 그래 이걸 아는 것만 해도 어마어마한 복이다 축복이다. 바요나시모나 네가 복이 있다. 그러면서 주신 말씀이 뭐냐면 네가 그 이름의 권세를 가지고 이 땅에서 기도하라는 거예요. 그러면 하늘의 문 창고가 열리고 닫고가 다 너희의 기도에 달렸다. 그럴 때 비로소 예수가 그리스도 됨이 사실화되는 겁니다. Петр исповедовался, что ты Христос, Сын Бога Живого. И тогда Господь сказал, блажен ты, Симон, сын Ион. А почему? Потому что он поверил в это. И поэтому Бог сказал ему, молись моим именем. 그 무당들도 신병 오면 기도하는데 그래서 막 그거 가지고 기도 안 하면 귀신도 막 기도하도록 만들잖아요. 주님은 우리한테 신병은 안 줘요. 사건을 주지. 문제를 주지. 그게 기도할 수 있는 찬스라니까요. И открою все небесные врата. Вот буддисты, когда молятся, они вызывают бесов. А Бог дает нам шанс к спасению, шанс к решению всех проблем через какие-то события. 문제가 있다면 오늘 이렇게 기도하시기 바랍니다. 주님, 내가 이 문제를 통해서 예수가 그리스도됨을 체험하는 현장이 되게 하옵소서. Поэтому, когда появляются проблемы, молитесь такой молитвой. Бог, помоги мне на этом месте испытать Иисуса Христа. 그래서 예수 그리스도의 능력으로 모든 저주 재앙이 끝나는 것을 사실적으로 체험하게 하시고 그 일의 증인이 되게 하옵소서. 이렇게 기도하시길 바랍니다. Помоги мне испытать решение всех проблем именем Иисуса Христа. Помоги мне стать свидетелем в этом. Надо так молиться. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. Помолимся, Бог, благодарим Тебя. 정말 예수가 그리스도라는 이 놀라운 비밀을 가지고 그 이름의 권세로 기도함으로 하나님의 증인의 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서. Ты благослови нас, чтобы мы имели тайну Иисуса Христа, чтобы мы могли молиться, используя Его власть, Его силу. 그래서 모든 현장을 바꿀 수 있는 참 유월절의 비밀의 주인공이 되도록 인도하여 주옵소서. Чтобы мы стали свидетелями, поставь нас главными действующими лицами Пасхи, чтобы мы могли помогать на местах действия людям и сменять. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. Молись именем Иисуса Христа. Аминь.
그